Nyabeta Nyabeta omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Ase eng'encho nere ogocha gontugeka. Eeh, gose tori ere omonene rende, onye tori komotebia ng'a okware gocha goteba. Tata. Naki boire? Twairire buya. Yaani chianga echi bono wa, onde tarenge ore konduseria anga echi nambekire gochia nyomba aria gaki, buna chiakouma iga chiomire paragaka. Igo bono mokoigwa bono oborwaire mwa Yaya gaki mama. Oborwaire bore mobere omonto onde ngesomo. Rubena, toondoka mbuya ore bono? Mbuya mono. Karibu karibu nka. Asante. Eeh. Eeh. Naam. Ee, Inche nonye nabwate ogocha bobe na bonde. eriomana ng'a nonya na amaiso yokorora Yaya. ng'a cousin yao nare igaa teiyo, Ting'ancheti na kwomana erioma mama, ninki rende ting'ancheti bono. kwomana eanga eye bo. Igo ninche nare Omanyete- gokwanorera. Ya, nyanchama ngai baenda kwana. Gatema one, ninche nare kwanora. Nyanchama noo bare bonsi tari aye mama. Gwakanyekire bono kwaigure ng'a chinguru chiachire? Rero toigwete ng'a rero ri nagotiga eriogi nkosoka rire. Eh. Eeh. Ah igo mbuya nainche narorire buya. Eh bono. Ntokoganeti mama tonye gokorora iga kore moyo nyoe ebinto bikong'ete, Tori koigwa nkorora nonya tore esani buya. eria egoteba ng'a obuya bwa egento ekero kiaborire nario obuya Nario. bwa omonto ekero ataiyo nario okobomanya. Obuya bwa mama omino, insa korwa ororo. Nari morarore ng'a mama nere nesiro yaye. Tiga minyoke ndoserie omwana oria ranchi, lakini morogoba nkoirana nde ndore ng'a mbuya ore. Rogoba rituko ndire ororo ne ritambe, nabo ogocha onsi omori. Omanyete rituko na omwaka, eh bono. Aye Ratemi, Oh. bono nkare nachete twarabutire. Mbuya naende genda kokoirana. Eh. Ninki Lakini ngocha ore Aye genda ngocha, nabo tonya nkomoa kende gwechanda. egere ndogende nere omogorere na omogorere nyoe getamutamu. Nabo igo. Eeh mosune bono amato buya kabisa. Tigara buya bo. Aya. Iga ebinto ebi bionsi pi nagotebirie igo torang'amini mpaka bono. Nabo erabe ekeene, tindabiamini lakini nabo erabe nonye na obomaene mbore ase gete, ase eng'encho korwa mambia andemeretie esimi, natemire komoitera, naki nkonya komorigereria oroche, komorigia bori iga bori kemumu, na omonto andemeretie esimi, nabo erabe nonye ekeene. Nabo okomoakera namba nigo onye kobogete ng'a ngokong'aina, mwakera aye go proof ng'a. Nyancha amo nyancha amo oyomo oyo. Ebe igo yaani nonye bono mpaka nagatogeria abasani oroche, yaani tekoba nonya na obosooku obonene. Inche ngogotebia ekeene tingong'ainereria nyancha amo na omosani one oime kabisa, tari ng'a nkong'ainereria inde komosareria, Jamaa lakini nabo ere igo. jamaa agochiesa na inche, yaani omwesike oyo nakagerete na nankorere ebi tata, eh. Bono okonya goaka esimi igo torochi ng'a nomoiseke oteneine motwe yago. Gento kia ogotebia naye, Yaani igo gocha bono ominyancha nkokiri mono, oche bono nkokiri mono oigwete aya ankoreire, ntometie enibo yane nairire mwabo abwo, nkontebia karue gati ngwaka mpaka okomia, karue gati ngwaka bosa aya. Naende riria nonya ebesa ekanyonsi oragingere etuki eyio. Nanyancha ama nkore ebinto ebi bionsi pi ebi. Atware omonto bwa egari, nyancha ama naki namaete lakini, oborwai mpaka oborwaire bwasoire ime. Aki nyancha ama, tiga iga nchera ase ime iga iga, im tiga nkorangeria nyancha ama, nyancha ama, nyancha ama, nondigi nondigi ima nkobore, oyo na iga nachire, ima tokondora gochia seino abwo, nachire. Mama, inche naondokire. Naki? Naki cousin ake iga. Omanyete chingaki chire ne kera engaki ebwate amang'ana aye, kwamanyire bono tata gose ne chistress. Chistress nchire ororo ba mama. Chistress buna bono oroche chingaki echi chioko omwana oye mboro omanyete oisaneire kogenda esukuru. Bono nabo oranyore ng'a nore na omobuko toiyo, naende egento kere ekieng'encho kobwaterana naki nkona gogotebia ng'a tata one, ekero orarete bwaterana, iga bono nabo oranyore mpaka rikobwaterana omosubati oyo onyorire estress eh. Namaene inche naichana, mpaka nya. Tari ng'a ntamorora. Nonye na okoragera nyomba nabo nabo erabe estress, eh, Bono omanyete igo na omobere tori koagachwa na matabori. Na ekeene endagera nero ebinto bionsi biakong'ire. Bikong'ete. Mbuya ande kende nkeri ande. Nabo igo tata. Eh bono mama rende gwateba amariogo mbaa. Eh bandeteire. Eh. Eh. Bono rende itokorora amariogo ayio noranywe iga, chinsa chitarahera rende naende naria ekobwenera mama. Tata mbuya mono mwana Eeh. torochi rende buna kwang'eire, inche mbegete na mbotuko. Tiga ng'ende ndore Yaya korara bansomere. korara nyuma twema iga, Ee. aria chinsa rende too agokora egasi buna aganeirie. Ee tata one. Aya, Aya. eeh. Omong'ina one, ki kiagerire nainyoire obwanchani bwaito? Nimanyete nkwang'anchete kianda gia ikomi. Eira eria twariete ya obwanchani, togateba ntwanchane baka ogokwa. Egaikera omong'ina bono gwantang'aneire korwa ase oboiko bw'ense. Nimanyete ase ore bono iga, kona gonsaberania ore, nonye nakorera amago amamocho, nakorete amamocho ya okonyuoma omokungu onde o kabere. Naki etachiire, gese ediri eye nare ngogotebia oboremo boria omanyete yabeire. Eh bono gese ntagete aye bono omanyete oche na chibesa echi mambia ekemambia, eh aye ochichorere ochake korema oboremo aye ong'e chibesa. Onde taiyo okoboria oboremo na obwane, eh, eh ekemambia aye buna ogoika iga, aye omanye chibesa obwate koboko, eh. Aye onde taiyo onde taiyo inche bweka inche omomura, eh. Sawasawa aye reta aye chibesa ebesa nero ntagete. Eeh buna nagotebetie egento ekio omanyete na esiri egochiesa chini ya maji, eeh onde taiyo oramanye aye, eeh. Sawasawa inchuo aye bono mambia ekemambia ondigie, oboremo na obwane aye, eh aye sawasawa. Chibesa chibesa aye inche toigwananete chiri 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 chiri. Sawa bono buna ogoika mambia ong'akere. Mogusu, eh.